Пӗтӗм тӗнчери театрсен кунӗнче вара 17-мӗш хут иртекен Чӗнтӗрлӗ чаршав республика конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Оперӑпа балет театрӗнче иртнӗ каҫа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе курчӗ. Кӑҫалхи Чӗнтӗрлӗ чаршавра театрсем сакӑр номинацире ӑмӑртрӗҫ. Кашниех конкурса икшер спектакль тӑратнӑ. Фойере иртнӗ курав валли стендсем хатӗрленӗ. Конкурса кашни ҫул тӗрлӗ театрта ирттереҫҫӗ. Кӑҫал ӑна оперӑпа балет театрӗ йӗркеленӗрен уяв опера юррисемпе пуян пулчӗ. 2016 ҫулта республикӑра Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ пулнипе ҫӗнтерӳҫӗсен конвертне уҫма сцена ҫине ҫак профессире тӑрӑшакансем тухрӗҫ. Кӗвӗ енчен чи лайӑх илемлетекен номинацире пукане театрӗн композиторӗ Андрей Галкин ҫӗнтерчӗ. Вӑл «Муха цокотуха» юмаха илемлетнӗ. Чи лайӑх сценографи категорире ҫӗнтерӳҫӗ пулмарӗ. Оперӑпа балет театрӗн «Любовный напиток» спектаклӗ ҫак конкурсра икӗ номинацире ҫӗнтерчӗ. Эпизодри сӑнара чи лайӑх калӑплаканӗ Сергей Алексеев артист, жюрин ятарлӑ парнине Татьяна Тайбахтина тивӗҫрӗҫ. Арҫын сӑнарне чи лайӑх калӑплаканӗ номинаци ҫӗнтерӳҫи виҫҫӗмӗш хут Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ Валерий Карпов пулчӗ. Унӑн «Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун» спектакльти Константин Иванов поэт сӑнарне пысӑка хурса хакларӗҫ жюри членӗсем. Валерий Карпов хӑй пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак спектакле лекессе пачах шанман, ҫавӑнпа та роль шанса парсан ҫухалса та кайнӑ. Эпир артистсем, ну, артистсем кӑна мар, темле профессире те ӗҫлекен ҫынсем, вӗсем ҫӗнтерӳшӗн ӗҫлемеҫҫӗ вӗт-ха, ҫавӑнпа та вӑл соревновани мар, вӑл спорт мар, ҫавах та эпир хамӑр ӗҫе тӑватпӑр, тивӗҫлӗ тӑвас тесе шутлатпӑр. Постановка та тивӗҫлӗ пулса тухнӑ. Вӑл ҫулталӑкри чи лайӑх спектакль пулса тӑчӗ. Унӑн режиссерӗ СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев. Чӑваш халӑхне ӗмӗрлӗхе илем курма, илем кӳме ҫуратнӑ хаклӑран та хаклӑ чӑваш халӑх ывӑлне Константин Васильевич Иванова тав сӑмахӗ тайма пуҫ. Хӗрарӑм сӑнарне чи лайӑх калӑплаканӗ вырӑс драма театрӗн артистки Оксана Ананьева пулчӗ. Вӑл «Безымянная звезда» постановкӑра неизвестнӑй сӑнарне ӑста калӑпланине палӑртаҫҫӗ тӳресем. Артистка юлашки вӑхӑтра театрта тӗп сӑнарсене калӑплать. «Блондинка», «Птица Феникс возвращается домой» тата «Орфей и Эвридика» ӗҫсенче унӑн ташӑ хусканӑвӗсем, вылявӗ пултаруллӑ шайра пулнине палӑртаҫҫӗ куракансем. Чи лайӑх ача-пӑча спектаклӗ категорире Вячеслав Ориновӑн «Недоросль» ӗҫӗ мала тухрӗ. Ӑна вӑл Ҫамрӑксен театрӗнче лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов.